пщыхьэщхьэ фӏыуэ, цӏыкӏухэ! Дэ ныщхьэбэ ди хьэщӏэщ Налшыч Пионер унэм и театральнэ студие псысэр. Фэ ахэр мызэ-мытӏэу зэхэфхагъэнщ радиомкӏэ усэ къеджэу, телевизорымкӏэ зыкъагъэлъагъуэхэу. Дэ ди нэтыныр ныщхьэбэ зытеухуар мис Нало Заур сабийхэм папщӏэ усэ зэритхым, рассказхэр зэритхымщ. Нало Заур, цӏыкӏухэ, ар щӏэныгъэлӏ ӏэзэщ, усакӏуэ бэлыхьщ, тхакӏуэ хьэлэмэтщ. А псом ищӏыӏужкӏи фэр папщӏэ, цӏыкӏухэм папщӏэ абы усэхэр етхыр, рассказхэр етхыр. Абы нэмыщӏкӏэ абы зэхуихьэсыжащ ди адыгэ лъэпкъым итха усэхэр, псысэхэр, шыпсэхэр, таурыхъхэр, хъыбархэр сабийхэм папщӏэ итхауэ лъэпкъыр абы зэхуихьэсыжри, тхылъ гъэщӏэрэщӏауэ дахэ дыдэу къыдигъэкӏащ. Иджы къызыщывгъэхъут пасэрей зэманыр. Илъэсищэ хъуа нанэр адыгэ жьэгум дэсрэ, абы и хъуреягъкӏэ къетӏысэкӏауэ, мис къуэрылъху цӏыкӏухэмрэ пхъурылъху цӏыкӏухэмрэ нанэ жиӏэж хъыбархэм едаӏуэу. Абы щыгъуэ цӏыкӏухэ иджыр хуэдэу телевидение, радио, тхылъхэр щыӏэтэкъым, атӏэ абы и къалэнхэр игъэзащӏэрт дадэхэм, нанэхэм. Атӏэ апхуэдэ зы пщыхьэщхьэ гуэрым къэхъуауэ къыщӏэкӏынщ, зыхалъхьауэ къыщӏэкӏынщ иджыпсту Къарэжь Радмилэ къызэджэну усэ цӏыкӏур. Нагъуэ щабэрыкӏуэ. Джэду и къуэ дзыгъуащэ, щабэрыкӏуэ ди нагъуэ, гъунэгъу шащхьэр тыбошхыкӏ, узэплъэкӏыу укъокӏуэж. А ди кӏущэ ди нагъуэ, зэгъунэгъухэр бгъэшхыдащ, гуащэ шхыдэу къыщӏэжщ, пӏэ щӏыжам укъилъэщ, щхьэнтэ щабэм ухэсщ, къазым я ӏэр къыбдалъэ. Уи нэ цӏыкӏухэр щӏогъэлъафэ, уи пэ цӏыкӏухэр уогъэфий, уи пащӏитӏыр уогъэпӏий, уи кӏэ тӏэкӏур уогъэтӏей. Джэдыр плъыжьу ягъажьэ, жыжьэу тебэм уопэм, и мэ ӏэфӏыр къыпщӏехьэ, щӏэлъэныкъуэу йохьэжьэ, уи жьэм жьэдэлъыр и купкъщ. Ей, къуэгъэнапӏэ зыкъощӏ, бынунагъуэ махуащӏэ, укъащӏащи къыплъохъуэ, укъалъагъумэ урахужьэ, ди жыгыжьым удолъей, удэплъеймэ кӏунщэ фӏыцӏэ, укъеплъыхмэ хьэ губжьэжь. Ей, ди кӏущэ, ди нагъуэ, дзыгъуэ цӏыкӏур зышхын, шхыну ящӏурэ къуат, пэшхьэку дакъэм утесу, уэ щӏымахуэри бох, узыхуейри къыджеӏэ. Иджы Сэбаншы Мадинэ къытхуеджэнщ къазым теухуа псысэм. Си къаз нэкӏуа? Си къаз нэкӏуа? Къэкӏуащ. Сыт къикӏэцӏ? Джэдыкӏэ? Хэт ебгъэшх? Мэлыхъуэ. Сыт къыпхуихь? Дыжьыфэ, щӏэрыфэ. Хэт ебгъэбз? Бзэрей. Хэт ебгъэд? Дэрей. Сыт хэт щебгъэтӏагъэ? Къан хъыджэбз. Сыт уигъэшх? Щыхь куцӏрэ фо цӏынэрэ? Си ӏыхьэр-щэ? Гъуанэм илъщ, илъкъыми-тӏэ, вындым кърихащ. Вындыр-щэ? Жыгым пысщ, жыгыр-щэ? Псы ӏуфэм ӏутщ, псыр-щэ? Хьэмырифщ, хьэр-щэ? Лӏым докӏуэ, лӏыр-щэ? Мэкъу йоуэ, мэкъур-щэ? Жэмыжьым ешх, жэмыжьыр-щэ? Жэмыжьыр уэрэ дэрэ къэдышх. Сымэ. Бажэ псысэ. Ди джэдыр бажэм ихьрэ, ихьрэ. Сэ бажэм сыкӏэлъожэрэ, сыкӏэлъожэрэ. Сэ бажэм сыкӏэлъоуэрэ, сыкӏэлъоуэрэ. Тӏау жиӏэу къизудрэ, къизудрэ. Ар дадэ ныхуэсхьрэ, ныхуэсхьрэ. Дадэ и фэр трихрэ, трихрэ. Нанэ пщампӏэ къыхихрэ, къыхихрэ. Къудэхуасэ пыӏэ схурикъурэ, схурикъурэ. Абым ухуэмеямэ, джэдыгъуэ уэ къэкӏуэнт. Дыгъэ. Дыгъэ нэкӏуплъ, дариплъ джанэ, уи джанэр щыхи къыщӏэкӏ. Ди жыг щхьэпэм къытетӏысхьэ, къытетӏысхьи къытхэпсэ. Ди псы архъуанэр гъэхуабэ, губгъуэ мэракӏуэр гъэхъу, хъарбыз хуа къэгъэкӏ. Ди кӏыцӏым и натӏэм къебзей. Гушыӏэ. Уи шым бадзэ тесу, бадзэм уанэ телъу, уанэм уэ утесу, псыр къыплъэмыӏэсу, шы есыпӏэм укъикӏыу, лъагъунлъагъу укъакӏуэм, мэракӏуэ фалъэ уэстынщ. Тхьэлъэлъэжыр зиш. Пӏий, пӏий, гъыринэ, гъыныр кӏыхьу къыщӏедзэ, дзыдзэ хуэдэу джафэ, нал хуэдэу фэкъу, адакъэ напщӏэ, джэдэнэпщэгъуалэ, Тхьэгъэлэджыр зиш, уи шырыкъу сыкърифэ, уи шым псафэ срикӏуэ, фи фэтэр сыщӏыхьэ, ӏэфракӏэ къызути, щхьэгъэрытым езытыж. Иджыпсту цӏыкӏухэ, Нэгур Исменэ къытхуеджэнщ усэ цӏыкӏу. Мы студием къекӏуэлӏэ псом нэхърэ нэхъыщӏэр цӏыкӏухэ, Нэгур Исменэщ. А цӏыкӏур мы гъэм школым кӏуа къудейщ. Исменэ, сыт укъытхуеджэн? Лъэбэдий. Лъэбэдий укъытхуеджэну иӏэт-тӏэ? Лъэбэдий, лъэбэ цӏыкӏухэр ди, ди, лъэбэ цӏыкӏухэр ди, ди, нанэрэ дадэрэ пхъэдакъэжь, яжьэ хужьыр пхъэжь мафӏэ, ди, ди, лъэбэ цӏыкӏухэр ди, ди, лъабэм банэ хоуэрэ, лъабэм банэ хоуэрэ, нанэ вакъэ пхуещӏэрэ, ди, ди, лъэбэ цӏыкӏухэр ди, ди, лъэбэ цӏыкӏухэр щӏощӏэрэ, шкӏащӏэм хуэдэу зокӏуэрэ, ди, ди, лъэбэ цӏыкӏухэр ди, ди, мыщэм хуэдэу тоуэрэ, уашхэ хуэдэу зожэрэ, ди, ди, лъэбэ цӏыкӏухэр ди, ди. Упсэу, Исменэ, дахэ дыдэу укъеджащ. Заур и рассказхэр цӏыкӏухэ Нур журналым мызэ-мытӏэурэ къытехуащ икӏи щӏэх-щӏэхыурэ къытохуэ. Абы нэмыщӏкӏэ фи анэдэлъхубзэми итщ абы и хъыбархэр. Иджыпсту дэ къытхуеджэнщ Хьэмыкъуэ Азэмэт Нартшу щӏэгъа жыхуиӏэ рассказым. Азэмэт цӏыкӏухэ, Нартан къикӏыурэ илъэс ныкъуэ хъуауэ пионерхэм я унэм къакӏуэурэ мис сабийхэм я гъусэу мэлажьэ. Мызэ-мытӏэу усэ къеджащ, концерт куэдми хэтащ. Дынодаӏуэ. Щӏымахуэр Бещтау ӏуащхьэ къытеувэри къуажэм къыдэпщэу щӏидзащ. Къыдэпщэм, къыдэпщэм, къыдэпщэурэ щӏыр егъэщт, жыгхэм сытхъу япрегъащӏэ, псым мыл ӏув трелъхьэ. Нартшу лъэрыжэхэр лъитӏагъэри унэм къыщӏэкӏащ. Игъащӏэм ар лъэрыжэхэм щытеувар иджыти, и лъакъуэхэр къедаӏуэртэкъым. Зэ зыр щӏэцӏэфтырт, зэ зыр щӏивэрт. Сытми, лӏыгъэ хилъхьэрикӏи Нартшу мылым нэсащ. Хьэблэ цӏыкӏухэр ӏэджи щӏауэ мылым тетт. Хэт чын игъэджэрэзырт, хэт лъэрыжэкӏэ къижыхьырт. А къомыр щилъагъум Нартшу мылым техьэн укӏытащ. Ауэ и ныбжьэгъухэр къыбгъэдэлъадэри, и ӏэр яубыдрикӏи, фӏыуэ щӏэрыӏэркӏи яутӏыпщащ. Нартшу куэд имыжу щӏыбкӏэ къытехуащ. Мерэт зыри жиӏакъым, лъэта хуэдэ къыбгъэдэлъадэри, и ӏэр иубыдри къигъэтэджыжащ. Мерэт, и Мерэт, кхъыӏэ сэри сегъасэ апхуэдэу. Дапхуэдэу, апхуэдэу сыкъэфэфу? Уесэфынукъым уэ. Сыт щхьэкӏэ уэ уесаи? Сэ сесамэ, уэ уесэфын? Мерэт и пэр къиӏэтри, къемыплъэкӏыхыу лъэтэжащ. Ауэ Мерэт куэд икӏуакъым. Мыл зэпцӏагъащӏэмкӏэ иунэтӏауэ къыщӏэкӏри, занщӏэу кӏуэцӏрыхуащ. Мерэт къащтэри зимыщӏэжу кӏиящ. Мамэ, мамэ, сетхьэлэ, мамэ, жиӏэу. Ауэ цӏыкӏухэр зэрыгъащтэри зэбгрыжащ. Иныкъуэхэр къуажэмкӏэ яунэтӏащ, балигъ гуэр къашэну. Ауэ ахэр къэсыжыхукӏэ Мерэт е ешынурэ щӏилъэфэнут, е щтынут. Нартшу псори зэбгрыжауэ щилъагъум, Мерэт бгъэдэпщхьэри и пщампӏэр иубыдащ. Къеӏэм неӏащ, ауэ пщампӏэр хатхъэри Мерэт хэхуэжащ. Ар щымыхъум, лъэрыжэм и кӏэр Мерэт и блэгущӏэм фӏигъанэрикӏи, къеӏэм неӏэурэ къыхилъэфыжащ. Абдежым балигъхэри къэсащ. Зы балигъ гуэрым и бэлътор щихри икӏи Мерэт кӏуэцӏишыхьри къуажэмкӏэ иунэтӏащ. Абдежым Мес, Мерэт и анэр къожэ, жери зыгуэрым жиӏащ. Нарчу ар зэрызэхихыу къэгъащ. Нарчу, сыт ущӏэгъыр, къоуаӏа хьэмэ упӏыщӏа? Сэ Мерэт и анэр къызэшхыдэнущ. Сыт щхьэкӏэ, къошхыдэнукъым, къохъуэхъунущ. Хьэуэ, къызэшхыдэнущ. Сэ Мерэт и пщампӏэр зэфӏэстхъащ. Цӏыкӏухэр дыхьэшхащ, балигъхэр зэплъыжащ. Сыту сыӏэгуахъуэжь сэ, хужиӏэжырт абы и щхьэм. Сыту щӏалэфӏ цӏыкӏу мыр, жаӏэрт ягукӏэ балигъхэм. Упсэу, дахэ дыдэу укъеджащ. Цӏыкӏухэ, мы сурэтым феплъыт. Мы сурэтым ит удз гъэгъам зэреджэр фщӏэуэ пӏэрэ? Сэ си гугъэщ ар куэдым ямыщӏэу. Атӏэ, дэ иджыпсту къыджиӏэнщ Нэкӏэ Ирэ, Заур абы щхьэкӏэ итха усэ цӏыкӏум дригъэдэӏуэнщ. Ирэ. Сэтэней. Хужь баринэщ и щхьэр, и цӏэр Сэтэнейщ. Удз лъакъуапцӏэ кӏыхьщи, пхъэхуей цӏыкӏу нэхъей. Сэтэнейр къэхьэлъэмэ, гъунэ иумылъэж, етӏуанэгъэм паплъэу вабзэр гъэтӏылъыж. Иджы Ирэ и шыпхъу нэхъыжь Маринэ къытхуеджэнщ, Заур зэхуихьэсыжа усэхэм щыщ зы Жыгыжь зыфӏищам. Ди жыгыжьыр къэгъэгъа, Дыгъэ пызу къыпыкӏа, уарэ, къыпыкӏа, къришэхыу къыпыкӏа. Пцӏащхъуэ цӏыкӏухэр пытӏысхьа, хьэрыхьупыр пылъэта, уарэ, пылъэта, лъэтэжри ежьэжа. Мазэ нэкӏур хэгъуэща, дыщэ тхьэгъур илъэхъа, Уарэ, илъэхъа, хъы иридзри иубыда. Кхъужь ӏэрысэ къыпыкӏа, мыӏэрысэ къыпыхуа. Уарэ, къыпыхуа, кӏокъу, жиӏэу къыптехуа. Щхьэ балыджэм къытехуа, шыкъырыжьи къыхихуа. Уарэ, къыхихуа, къыхихуари щӏэпхъуэжа. Цӏыкӏухэ, фэ иджыпсту гу лъыфтауэ къыщӏэкӏынщ дунейм зэрызэридзэкӏам. Зэман псори дахэщ, ауэ бжьыхьэр адрейхэм къазэрыхэщыр цӏыкӏухэ, и беягъымкӏэ, и къулеягъымкӏэщ. Дэ иджыпсту дедэӏуэнщ бжьыхьэм теухуауэ Мэремщауэ Марьянэ жиӏэу Заур итха усэ цӏыкӏум. Гъэ лэжьыгъэр зэхуехьэсри, бжьыхьэм ӏэзэу еугуэшыж. Щӏым къарууэ епхьэлӏари нартыху сэмбым къыдокӏыж. Цӏыху лэжьыгъэм дыгъэр тепсэм, къэгъэгъэни хулъэкӏынщ, ауэ бжьыхьэм зэрынэсу мыӏэрысэу къыпыпчынщ. Щыбгъуэтынкъым мы ди щӏылъэм бжьыхьэм нэхърэ щынэхъ бей. Уеблэм гъатхэм къалъхуа щынэр бжьыхьэм ещӏыр мэл домбей. Бжьыхьэ тыгъэр хьэлыгъуанапхъэу щхьэлым шащэр яшэри щахьэж, е къэбищэу жэп техьауэ фи бакъыщхьэм тотӏысхьэж. Цӏыкӏухэ, дэ ди нэтыныр и кӏэм нэсащ. Нало Заур и тхылъхэм щыгъуазэ фытщӏащ, зэхуихьэсыжа усэхэм, хъыбархэм, таурыхъхэм, езым итха рассказхэм, усэхэм щыгъуазэ фытщӏащ. Хэт хунэмысами, хэт япэм гу лъимытами, дэ ди гугъэщ мы ди нэтыным иужькӏэ псоми Заур и тхылъыр къэвгъуэту феджэну, фи библиотекэм фыкӏуэу къэвгъуэтыну. Ауэ хэт ищӏэрэ, библиотекэхэм щымыӏэу щытмэ, тхылъхэр девгъауи цӏыкӏухэ, ди нэтыныр къэдвгъэсэбэпи, тхылъ тедзапӏэм щылажьэхэм девгъэлъэӏу Нало Заур и тхылъ цӏыкӏухэр куэду, куэду къытхудагъэкӏыну. Иджыпсту, цӏыкӏухэ, дэ Азэмэт иджыри зы псалъэ еттынщ. Заур, дэ дынохъуэхъу уэ куэдрэ утхуэпсэуну, усэ ӏэджэ тхуэптхыну. Иджы мы тыгъэ цӏыкӏур къытӏых. Заур, укъыдогъэгугъэ куэд мыщӏэу мы сабийхэм я тыгъэр ныпӏэрыдгъэхьэну. Иджы, цӏыкӏухэ, дэ дыхуейт хэт къыдэплъауэ щытми, псоми сэлам гуапэ етхыжыну. Итӏанэ Асият иджыпсту иджыри шыкӏэпшынэ тхуеуэнщ, абы нэмыщӏкӏи дэ дыхуейт фэ зэвгъэщӏэну, мы нэтыныр къызэзыгъэпэщар Хьэтэжьыкъуэ Асиятщ.